Лугьуз тахьуй шаир Эйваз сефил я, хайи чӀалал шиир кхьид бахт авай. Квез акӀ жемир зи дердияр тӀимил я, зи кьатӀунриз гьар береда вахт ава. Тек Худадал яргъи ийиз гъил жуван, инсан я зун, дурум гуда азабриз. АлакьайтӀа къелем гъиле кьадач за, акур чӀавуз сад муькуьда татабриз. И иер бахт гьар инсандиз несиб туш, шиир ялав, шиир рикӀин цӀай я зи, рикӀин булах, чешме я зи хиялрин, лезги шиир дидед чӀалан пай я зи, хайи чӀалан пай я зи. Ажуз я зун шиир кхьиз чӀалакай, чӀехи шагьдин кукӀуш рехи кьвалакай, хабар тушиз хкатди сад къвалакай, лугьуди ваз мекъвел кьван я лезги чӀал. Низ герек я, рекьел кьван я лезги чӀал. ЧӀуру чӀижер такурай заз ватанда, хайи чӀалан къуват ава зи чанда. Гьалал шиир тӀишан хьанва и танда, дидедин чӀал гьар инсандиз пир хьурай, зун дуьньядиз дидед чӀалал чир хьурай, хайи чӀалал чир хьурай. Са зарул мани хьиз пӀузарихъ цӀигел, думдуру чешмедай ргаз ава зун. Уьмуьрдин шагь-камар вегьенва челе, инсанрин рикӀерай акваз ава зун. Зун хайи накьвадин сифте муьгьуьббат, шаирди байихар кьатӀунар хьана, и рикӀе шиирдин цӀверекӀ кайиди гел тахьай кукӀушрин акунар хьана. ЦӀийиз илгьам куькӀвей са жегьил инсан, чидан шумуд жуьре шупӀ хьанатӀа тан, бес вучиз икьван пис атана девран, лагьайтӀа катазва деврандин пехир, лугьумир шаирдин пара я тахсир. Авай гаф лагьайтӀа чӀур жедай келле, авай кар акуртӀа тӀуб гьатда виле, я Аллагь, дуьнья икӀ фида жал кьиле. Инсанар са капаш, шейтӀанар нехир, лугьумир шаирдин пара я тахсир. Шумуд кӀвач галкӀана рехи жезва мег, сикӀери сикӀвили ватӀанай зи рехъ, лекьерин лув гана амукьна зун тек, инсанри къен чидач, винел пад я пир, лугьумир шаирдин пара я тахсир. Ракъинал хъукъвана, къаял чӀагана, марфадал кьежена, харцик атана, бахтунин чуькьвена уьмуьр кьатӀана, шумуд гъам акуна, шумудни са сир, лугьумир шаирдин, лугьумир шаирдин пара я тахсир, лугьумир Эйвазан пара я тахсир.